Aile cúde añár maiya maribó de no, añáre yó maribó, zerfuare yó mari felaibó. En hoi maiyafua ekka ekka dhoóñr, baf bóle aibór age age maiyafua Allar hañsé foriyad gorédde, ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، آ پڑی اب تیرے در پہ یا الٰہ، تیرے در پہ ہاتھ پھیلاتا ہے جو، پا ہی لیتا ہے وہ ہر مقصود کو۔ Ó Allah, maiyafua tui, morotfua de tui, ó Allah, tui añáre diba maiyafua, mogor Allah, tui zodi dóile maiyafua ibáre morotfua banai faribi, morotfua banai faribi. En hoi zettót mazé maye dua gorér, Allah Rabbul Alamine óiye de maiyafua ibáre mar bóle dua loi Allah bóle morotfua banai diye, subhanallah. ودعوة الوالد على ولده. Etolla tin kisimor maincór dua, iba nekkar ók goi, bodkar ók goi, kafer ók goi, musolman ók goi, fuaindor hókot zodi dua goijjé de óile Allah córot sára ki goré ze? Kobul goré, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg wa dustó, Juraisor maye yó zettót mazé Juraisolla boddua goijjé de, "Ó Allah, añár fua ibár hañsé tinbar foijjonto ailam. Ó Allah, tinóbar añí maáre de asé, ite zuab no de, añálla ekkená gorí neeliyóre hotá no hoó. Ó Rabbul Alamin, e fua ibár cehera zetodin foijjonto tui beiccá maiyafuaindor áta beizzoti no gorós, cehera no das." Beiccá mani buijjó no ze? Hánki maiyafuare, nauzubillahi min zalik, bissíri mikká óile, onora no buzor falla addatalla hoi di. En hoi zettót mazé maye boddua goijjé, mar dua tháral Allah Rabbul Alamin kobul gorí félaiye. E zaga yíanor mazé bóle uggúa gurúp fua soradde, uggúa maiyafua asé, maiyafua ibáttun de asé uggúa, e háram bacca zenar fua óiye. Kiyór fua asé? Zenar fua óiye. Zenar fua zettót mazé óiye, maiyafuattú fusár lodde, "Maiyafua, tottú zamai nái, tui fua hoçé faiyós?" Hóde, "Ibá murar bútore Jurais uggúa asé de, ítar fua." Har fua bóle? Juraisor fua. Manúic aiyóre eçé foirali goródde né, bondami goródde né, en hoi gottor baijjai báñgi Juraisore báñdi adalotor mazé tuli félaiye. Hoçé tuille? Adalotor mazé tuille, adalotor mazé tuille ar maiyafua házir goijjé. Maiyafua zettót mazé házir goijjé, etór mazé fusár lodde, "Ó Jurais, ibá tor fua né?" Hoó sai. Juraise hoódde, "Añí ekkená gorí fua ibáttu fusár loi faijjum né?" Hoódde, "Lo." Fuattú fusár lodde, "Ó futu, tor baf honnúa de yían tui ekka Allar waste zanai de." En hoiyére ar maiyafuare zuab dedde, maiyafua íbaye zuab dedde, "Ó joj sáb, añí Juraisore honódin no dekí, añár baf Jurais no, añár maye de asé uggúa goru fura de." Allah hoódde, "Goni furai no faribi de edin neemot añí tore dan goijjí." Subhanallah. Tóile Allah pake añáráre becá bicí neemot ól di. Éçe bútore sobse boro diyan neemot di añáráre. Hoón ze? Ekkán óilde Kuranor neemot. Ar ekkán óilde Allah Rabbul Alamine ze Kuran ze zator uore nazil goijjé, zat íbar nam ki nam ze? Kuran har uore nazil óiye de? Tobligot no zai tará ya. Ar eçé de asé Kuran hádisor mojlis hom ólla. Itarar sá loi, itarar nizam mari tale ot faidde. Kuran nazil óiye de manúic íbar nam ki nam ze? تکبیروں میں، کلمہ میں، نمازوں میں، اذاں میں، ہے نام الٰہی سے ملا نام محمد۔ Íbar nam ki nam ze? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Muhammod hoódde íba hoto boro nobi. Allah Rabbul Alamin kudurotir áte zettót mazé Adom aláihis salátu wassalamore banaiye, Adom aláihis salamore banai baade Allah Rabbul Alamin jonnotor mazé raikké. Háwa aláihis salamore no bana. Jonnotor mazé Adom aláihis salam gúrer, hár, lor, gúm zar. Mogor uggúa zibon cóngi nái, uggúa íbar sáñti nái. Singel íbattú jonnotor mazé gom no lar. Hozorot Adom aláihis salamottún gom no ladde hotagán. إن الله عليم بذات الصدور. Allah Rabbul Alamine buzí félaiye. Allah Rabbul Alamine buzí Hozorot Adom aláihis salátu wassalam gúm giyé dé thaimot Adom aláihis salamore bóle ofarcon gorí, Adom aláihis salamor banda gór saitthana ziyán asé yían, yíanottún Allah pakor kudurot loi Allah bóle ma Háware banaiye, subhanallah. Hozorot Adom aláihis salam gúmot, Háwa aláihis salátu wassalamore Allah eilla cúndor gorí banaiye dé. Muhaddisine keram ókkole formadde, Allah banaiye dé óite loi kiyamot foijjonto zedún maiyafuain aibó, zedún maiyafuain duniyaittú giyé goi cúndor cúndor, ehón bortoman zomanar mazé zedún cúndor cúndor maiyafuain asé, kiyamot foijjonto zedún cúndor maiyafuain aibó, un beggúnor cúndor milaiyóre ek dhákottú zodi dedde óile, Allah bóle Háwa aláihis salamore yíattún baré dhabol cúndor gorí banaiye, subhanallah. Ehón bortoman zomanat asé dé un no. Adom aláihis salamor nosolottún zedún maiyafuain aiccé, aisé, aibór asé, un beggúnor cúndor zodi milai, zeddúr cúndor óibo, un beggúnor cúndor zodi ek dhákottú rakíle, Allah Háwa aláihis salamore banaiye dé cúndor, Háwa aláihis salamore ek dhákottú dile, Háwa aláihis salam bóle cúndor bari zaibói, subhanallah. Eilla cúndor gorí banaiye dé Háwa aláihis salamore. Hozorot Adom aláihis salátu wassalam gúmottú uçédde, cúndori maiyafua uggúa dháke boói táikke, aró jonnotot asé dé óile, jonnotor hoor loi, duniyar hoor loi map dile, hoor honnán cúndor óibo? Jonnotor ki cúndor óibo? Hozorot Háwa aláihis salam bóle esmart óiyore, cúndor gorí zettót mazé sazi gorí boói roiyé, Adom aláihis salame dekíyore luf raái no fari dóribolla sar. Allah dó Adom, Háware tolla banai thík asé, mogor dóri no faribá, tuáñttú zodi dóra foredde óile neka gorá foribó. Dóitto mone hoilé ki gorá foribó? Maiya zatire Allah banaiye dé morotfuwalolla. Morotfuaindolla banaiye buli zare mone hoó tare dóri faribó né? Zar loi mone hoó tar loi rilecon gorí faribó né? No faribó. Allah dó Adom, Háware tuáñlla banai thík asé, dóribor age, matibor age, saibor age, Tuáñttún de asé Háware neka gorá foribó. Adam alaihissalam hoódde, Allah, neka keéngorí goré de no zani, neka goitté ki diya foré de no zani. Allah hoódde, neka goitté ekkán corot, yían óilde tuáñttún mohór diya foribó. Ki diya foribó ze? Jonnotor mazé Adam alaihissalamottu mohór asé né? Nái. Allah hoódde, Adam, tuñí jonnotor mazé asó de hotó din óiye? Adame hoódde, Allah, bout din óre añí jonnotot así de. Allah buzalla de, Adam, jonnotor geithor mazé, jonnotor zanala zanala, jonnotor fottí geithe geithe, jonnotor gosor fottí fata fata, añí Robbul Alaminor namor fúañti Muhammadur Rosulullah. Muhammod hoiyóre uggúa zator nam fúinnon né? Adam alaihissalam hoódde, Allah de ki? La ilaha illallahu Muhammadur Rosulullah. Ó Allah, tuáñr namor saidottún Muhammod hoiyóre uggúa zator nam asé. Allah de, Adam, ze Muhammador nam deikkós, Muhammad ibar uore durud corif for, tuáñr bibir hókkor mazé mohór adai óibo, subhanallah. إن الله وملائكته يصلون على النبي. Ibá eén nobi de, Allaye hoódde, ó duniyar manúic ól, إن الله وملائكته, Allah nize yó bóle nobi alaihissalamor uore durud fore. Zedún Allah feresta banaiye, ún bekkúne durud fore. Allah de, iman ainno de manúic ól, tuáñra yó manúic ibar uore durud foro. Tóile Allah Robbul Alamine zeéñtte Háwa alaihissalamore banaiye, zeéñtte Adam alaihissalamore banaiye, Adam odde Háware banaibor age Allah Robbul Alamin duniyaire banaibor age, jonnot banaibor age, jahannam banaibor age, Allah bóle Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore banaiye. Eto boro nobi Muhammad hoódde ibá. Allah Robbul Alamine añárare neemot ólor bútore eén ekkán neemot diye, ziyán Kuranor neemot, Kuran zar uore diye, ibá óilde Imamul Ambiya, Hozrote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, yián bóle duniyair mazé zedún neemot asé, Allaye añárare sobse boro neemot Muhammador ummot banai diyan, subhanallah. Allah zedún neemot diyé ér bútore bekkúnottún bare barik neemot óilde Allah añárare har ummot banai diyan? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot banai de, yiáttun bare neemot ar pitibit nai, subhanallah. Hozrot Adam alaihissalam loi Háwa alaihissalamore zettót mazé Allaye jonnotottú duniyair mazé lamai diyé, Háwa alaihissalam ek zagat, Adam alaihissalam ek zagat, 3.5 bosór foijjonto Adam alaihissalam Háwa alaihissalamore loon no fa, Háwa alaihissalam Adam alaihissalamore loon no fa. Hozrot Adam alaihissalam bóle Allar hañsé eddin dua gorédde, "Ó Robbul Alamin, jonnotor mazé accílam de thaimot, ó Allah, tor namor fúañti ze Muhammador nam deikkí, Muhammod ibar usila loi oforad maf gorí dona. Hozorot Adem alaihissalam zettót mazé Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor usila loiyóre Allar hañsé dua goijjé, Allah Rabbul Alamin sekenor mazé bóle, Allah Adem edde Haware Arfator moidanor mazé dola gorí diyé. Tóile Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot banaiyé de yían añáráre Allaye doulot ki dhoóñr diyé náki cóñço diyé? Foigambor ólor bútore Allaye zedún nobi banaiyé duniyait, ek rewayotor mazé 1,24,000, ar ek rewayotor mazé 2,24,000. Adem alaihissalatu wassalam óite loi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam foijjonto zedún nobi duniyair mazé Allah fathaiyé, uún nobuwotor age yó unottú guná nai, nobuwotor baade yó ki nai ze? Guná nai. Nobi zedún duniyair mazé Allah fathaiyé bekkún masum, uún bekkún hisab sára jonnotot foila cúrut zaibo, subhanallah. E nobi ólor bútore uggwá nobir nam Isa alaihissalatu wassalam. Isa alaihissalamor nam fúinno no ze? E Israil koum zun asé, Boni Israil hoór. Boni Israile beca beci nobi ólore kotol goijjé. Ére bútore Isa alaihissalatu wassalamore kotol goríbolla beci durail, Allah hefazot goijjé. Hozorot Isa alaihissalamore Allah duniyar gaa bodiyan asmanot tuli felaiyé, subhanallah. Hozorot Isa alaihissalamor bútore hokkán gun asé. Ek nombor gun óilde, Allah Rabbul Alamin Isa alaihissalamore baf sára banaiyé. Ki sára asé? Duniyair mazé baf sára aiccé de íba hondua ekmatro Hozorot Isa alaihissalatu wassalam. Adem alaihissalamore to Allar kudurot loi banaiyé. Háwa alaihissalamore Adem alaihissalamor maiddome banaiyé. Isa alaihissalamore Allah baf sára Hozorot Moriyom alaihissalatu wassalamottún banaiyé, subhanallah. Ei Isa alaihissalatu wassalamore Allah Rabbul Alamin ek nombor mazé baf sára foida goijjé. Dui nombor mazé Allah Rabbul Alamin Hozorot Isa alaihissalamore Allah bóle dhúnoinor obostár mazé zuban kúli diyé. Duniyair mazé tinnúa maincé dhúnoinot táite hotá hoiyé, hoó asé? Ére bútore uggwá Isa alaihissalatu wassalam. Isa alaihissalam zettót mazé maar feçottú óiye, baf nai. Manúic hodún asé de, ar zonor hotá cári cári táke de. Eén hodún manúic asé né nai? Uún óilde duniyair mazé sobse nikristo manúic óilde uún. Zuún ar zonor fisá fori táke manúic. Isa alaihissalam zettót mazé maar feçottú baf sára óiye, manúic hodún hoódde, "Nauzubillah, Moriyome zena goijjé, Moriyomottú de asé zargua fua óiye, nauzubillah." Manúic ókkole zettót mazé Moriyom alaihissalamore beizzoti gorér, Hozorot Isa alaihissalame biccác no zadde, únore biccác zaibolla. Isa alaihissalame formadde, "Inni abdullah, ataniyal kitaba." Isa alaihissalam hoódde, duniyar manúic ókkol, añí inni abdullah, añí uggwá Allar banda. Allaye añáre kitab diyé Tourait. Hozorot Isa alaihissalamre kitab diyé de íbar nam ki nam? Tourait. Wa ja'alani nabiyya. Allaye añáre nobuwot dan goijjé. Allah Rabbul Alamin añáre de asé uggwá asmani kitab diyé. Iín hoótte hoiyé dé ze, zeéñtte fuainde mati nozané, Hozorot Isa alaihissalam ói mottor mal zettót mazé manúic ókkole tuhumot lagar, maincé bodnam gorér, ettór mazé Isa alaihissalam hoódde, "Ó duniyar manúic ókkol, añí de asé honó zaror sontan no, añí honó zar uggwá fua no, nauzubillah. Inni abdullah, ataniyal kitab." Allah añáre duniyair mazé fáthaiye dé nobuwot loi. Añí Allar banda, Allaye añáre kitab diyé. Iín hoótte hoiyé dé ze, maar feçottú ói mottor ar uggwá fua cóñço hále maitté. Hozorot Musa alaihissalatu wassalamor zomanat Musa alaihissalamor uggwá bái accíl, zibar nam hálato bái Kenan. Ki nam ze? Kenan nam fúinno né? Íte boro damic accíl. Kenanore Allah Rabbul Alamin doulot furaiyóre diyé. E zomanar barik tuáñgor accíl dé, fura world mazé íba honnúa ze? Kenan. Kenanore Allah Rabbul Alamin mal diyé. Allah pake formadde, "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna." Allaye bóle kissú maincóre mal de, ar kissú maincóre fuzi ain de, fitna mani emtahan Allaye de de, Allah forikká goríbolla. Allar diya neyamot fai, Allar ki cúkur gorér náki nogorér, Allaye yiánore zasai goríbolla. Allah bóle kissúre mal di, ar kissúre fuzi ain di. Allah bóle emtahan goré, emtahan goré. E Kenanore Allah Rabbul Alamine beca beci mal diyé. Allah pake Musa alaihissalam, "Ó Musa, tuáñr hálato bái Kenanore hoói do, ahsin kama ahsanallahu ilaik." Allah diyé dé mal ólor bútottu zokat dibolla hoó. Musa alaihissalamor zomanat zokat athok accíl. Hotá buijjó né ze? Tin bák, 100 bákor ek bák. No buzó ze? Mesal, 100 tiya asé dé óile 250 tiya di féla foittó. 250 tiya ki gorá foittó ze? Di féla foittó. Tin bákor ek bák. Añárar ere to 40 bákor ek bák. Ummote Muhammod illa. Zodi Musa alaihissalamor zomanat honó uggwá maincóttu 100 tiya asé, zokat foros óiye dé óile, tóile 100ore tin bák goríbo dé, tóile tin bák goillé ho tiya foré? 25 tiya. Ho tiya de? 25 tiya foré. 1000 tiyar mazé 250, 1000 tiyar mazé hodún? Edún tin bákor ek bák diya foittó. Hozorot Musa alaihissalam zettót mazé zokat dibolla hoór Kenanore, Kenane hoódde, "Ín Allar diya hoitó, ín añár capacity loi hamai de, añár elóm loi hamai de, añár dase takot loi hamai de, Allah añáre diyé de no." En hoi Musa alaihissalamor loi biyadobi gorá cúru goijjé. Cúde biyadobi goijjé de no. Hozorot Musa alaihissalamore beizzoti goríbolla Kenane bóle uggwá maiyafua thík goijjé, zibáttun zargwá fua óiye. Hozorot Musa alaihissálame goríla, in ki kanun, in ki Allah, náki Allah yó? Karon ze zagolli ga ga ummot Allah, zodi tuáñra goró, tuáñralla ki? Hoiyér ar Musa alaihissálame, "Ó Kenan, ek nombor mazé tui Kenane, añí Musa zena goijjí de yián, e óite kiyamot foijjonto cesta goille tui sabit gorí no faribi." Subhanallah. Ekkán juab. Dui nombor mazé, zodi tui honó prokare zai zodi zena goijjí de yián zodi sabit gorí faros, tuáñralla ze saza, añí Musalla yó saza yián asé. En hoiyé mottor Kenane hoódde maiyafua ibáre, "Ó maiyafua, uth, maiyafua ki gor? Uth, En hoi maiyafua íbaré tíya goráiye, maiyafua íba tíya íbar fúañti fúañti, maiyafua hoódde, Musa, aññí onoré zibonot no dekí, añár kulor mazé ze baccá asé íba onor no, Kenane añáre thiañ di onor bifokké hoibolla banaiyé dé, subhanallah. En hoiyér ar Musa aláihissalam gorom nobi né sórot nobi? Beci gorom. Allar hoódde, Rabbul Alamin, e Kenanoré tui basai no rakís, khuzha, ó Allah, Kenanoré tui dóri félaiya, dóri félaiya. Allahumma khuzhum akhza aziz. Ó Allah, tui boro karigor. Allah, Kenanoré ekká dór. Allah hoódde, Musa, Kenanoré dóribolla añáttu asmanottú rep fathá foribó. Kenanoré dóribolla asmanottú armi fathá foribó. Kenanoré dóribolla BDR, fulic fathá foribó. Ó Musa, ze zomine boiccós, zominoré hókum gor. Hozorot Musa aláihissalame zominoré hoódde, "Ya ardu khuzihi", e zomin itaré dór, dór hoónor fúañti fúañti Allah Rabbul Alamine zominoré hókum gorí diyé, zomine Kenane ziyót tiyót ekku mottó théng foijjonto, añçu foijjonto bóle grác gorí félaiye, gili félaiye, subhanallah. Ki dóri félaiye? Meçi ekku mottó añçu foijjonto emmikká gola félaiye. Manúic hodún asé dé, fiça uggúa háile sút no, ar uggúa há foré itattú. Ite eddúr foijjonto goillé, zodi touba goríto, Musa aláihissalamor hañsé selendar óito, Allah ítare sári di felaito. Ita aró keén hoiyé, "Ó Musa, tor zadu loiyóre añáre eddúr garilí de né, tottú añár sombottir uore lalóc foijjé de." Musa aláihissalam Allar hañsé hoódde, "Ó Allah, itar sombotti zeçé zeçé asé, eçé eçé dór." No buzós, zeçé zeçé asé, eçé eçé dór. Etor mazé Rabbul Alamin Kenanor bóle sombotti zeçé zeçé asé, iín bóle mikká zat asé, Kenano zat asé, aijjó foijjonto zar, kiyamot foijjonto bóle mikká golat táibo, subhanallah. Hotá no buzó ze? Tóile uggúa íba. Ar uggúa óilde Musa aláihissalamor zomanat Jurais namor uggúa Allar woli accíl. Abed accíl, mogor alem no accíl. Alem mani mosala mosoli zanoiya alem no accíl, mogor íba ki accíl? Abed, ebadot guzar. E Jurais íbaye hoódde, farar bútot táile ebadot goitté cúzuk nái. Maincór loi mata foré, no mati táileyo mata foré. En hoi íba górottún bair ói, murar bútore zai ekkán girija bañdí, ebadot hána bañdí, eçé ebadot goré. Duniyair mazé sobse boro doiyawala óilde ma. Juraise zettót mazé faáror bútore zai ebadot gorér, ma uggúa buri asé, bura ma, mattú cánti no lar. Fua thík moto hái farer né, gúm zai farer né, ma cánti no fai. Maye bóle laçi dóri dóri eddin Juraisor hañsé zai, "Ó Jurais, ekkána gorí bair ó sána, toré saibálla aiccí dé, saibálla aiccí dé." Mogor Jurais alem no accíl, mosala asé dé. Zodi bura ma baf zuúnottún hájotor dorhar óiye, maye bafe zodi dhak diyé dé óile, nomás bángi ma bafor hañsé ki ówa foré? Házir ówa foré, ma baforé juab diya foré. E mosala yián hone no zane? Juraise no zane, ki no de etolla? Alem no de etolla. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Yára manúic hodún asé diya. Hás gorí Amir sáb hodún asé de endilla, añí Amir sábore hono attack gorí de no. Ítara sosóijja ekka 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 halka halka, Muntaba hádis asé de íbar fori tori zano. Íba yó moloi sábore de asé motta ethék goré. Molor zedún duc asé bekkún amir ólottu dóre. Añí amir ólor hono giya gorí dóro. Toblik olaré beci muhábbot gorí. Duniyar mazé toblik no táite buli, no buzó? Aijja manúic beci gumrait fori zaito, kissú kissú hoidde. Mogor tui Urdu fori zano de inor nam elem no. Cobdo kol abar torjoma goró sai. Kol ibá hon siga, hon babottún, kol asolor mazé ki accíl? Sai alem sára duniyar amir bekkúne miliyóre hoi fare na? Fariba né endilla? Kol ibá asolor mazé ki accíl? Kol asolor mazé kowala accíl, kowala keéngorí óiye? Hon babottú, hon siga, ki mani torjoma? Hoi fariba na? Etolla Allah Rabbul Alamin formadde, "قل هل يستوي الذين والذين لا يعلمون." Honódin zanoya loi no zanoya loi ki no óibo? Borabor no óibo. Jurais ibá ki no accíl de tolla? Alem no accíl de, mosola yián no zane, mare juab no de, ma giyé goi. Ar din añí hoódde, "Ó fut Jurais, tui górottu ekkená gorí nel sona, ekka tor cehera gán saitam. Ó fut, tui thík moto hái farór né, náki hái no farór?" En hoiyóre ar Jurais óde nomás forat asé. Juraise sinta gorédde, nomás boro né ma boro? Nomás báñgile ma Allah naraz óibo. Allah zodi naraz ódde óile, mammare razi goille Allah naraz óibo. Nomás zodi foridde óile, mamma naraz óibo. Ya honnán goittám e baf amma de, ma edin ói giyói. Tar foddin abbar aiccé. Aiyóre hoódde, "Ó fut Jurais, ekkená gorí nel sona. Eddin ailam, dudin ailam, tin din foijjonto ailam de. Ó fut, tui keéngorí neliyóre cehera gán no dahór?" Jurais óde ki gorát? Nomás forat. Maye lasottú bordac gorí no fari, Allar hañsé foriyad gorí félaiye, "ثلاث دعوات مستجابات." Tin kisimma maincór dua bóle Allah rot no goré. Ho kisim de? "لا شك فيهن دعوة المظلوم." Ek nombor mazé mozlumor dua. Mozlum ibá kafer óileyo zodi Allar hañsé dua gorédde óile, "Ó Allah, añí mozlum, añár bebosta gorí de, añí de asé hostot así," en hoi dua gorédde óile, "لا شك فيهن." Allah mozlumor dua kobul goré. Dui lombor mazé, "ودعوة الوالد على ولده." Dui lombor mazé, "ودعوة المسافر." Musaferor dua. Tin lombor mazé, ma bafor dua. Ma baf nekkar ók, ma baf bodkar ók, ma baf musolman ók, ma baf omusolman ók, ma bafe zodi fuainnolla bála dua goijjé de óile, ma bafor dua loi fua ibá bóle duniyar mazé sobse dami bonibo. Subhanallah. Ma bafe zodi boddua goijjé de óile, zeto boro alem óibo, zeto boro cíkkito óibo, Allah manúic ibáre beizzoti goribo. Ma baf hodor, ma bafor dua endilla powerful duniyar mazé. Sobse boro woli óile fuain de Allah, un óile hon ze ma baf, subhanallah. Maiyafua uggúattún bóle 1000 maiyafua ói táke. Maiyafua ón, morotfuan ón, iín maiyafuaindor duc no hono. Hodún manúic asé de maiyafua óile beçi uore sári fele. Edin ekkán dekílam diya, maiyafua óiye de bóle ek kumottó leptinor bútore golai maiyafua uá kotol gorí félaiye, nauzubillahi min zalik. Maiyafua ón, morotfuan ón, yián maiyafuar duc no. Hádis corifot asé. Onora main no goijjó ze. Cami istiri milon goré de ya, mubacorot goré de, zodi cami istiri milon goríbar somot zodi maiyafua zodi camir uore nain goijjé de óile, buzái no farir. Maiyafuar faní morotfuar faníttun bare bari giyói de óile, ziti giyói de óile, tóile bóle maiyafua. Ki óiye? Maiyafua, maiyafua morotfua milon goródde eçe zodi morotfuar faní bari giyói de óile maiyafuattún bare, toi ki ó? Maiyafua morotfua, Allahu alam, Allah behétor zane. Ek Yohudi uggúa Rosulor hañsé sual goittó aiccé de eçe asé yián. Toi mor muhútaram buzurgó dustó, maiyafua uggúattú zettót mazé 1000 maiyafua ó, sóuwa maiyafua óiye, ar uggúa asé dé feçot, ar uggúa asé dé ki? Zamaiye zaibar cómot hoódde, aññí hame zairgói, tottú ódde íba yó zodi abbar maiyafua óile, toré yó hótom goríyum, tor ziyóre yó aññí duniyaittú furai felaiyum. Eén hoiyóre giyói. Ibá hamot giyói, maiyafua uwáttu óiye dé uggúa ki? Maiyafua. Maiyafua zettót mazé óiye, e maiyafua ibá thenconot fori giyói kiyá? Ibár matá hóraf, ailé cúde añár maiya maribó de noó, añáre yó maribó, zerfuare yó mari felaibó. Eén hoói maiyafua ekka ekka dhoóñr ór, baf bóle aibór age age maiyafua Allar hañsé foriyad gorédde, ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، آ پڑی آہ تیرے در پہ یا الٰہ، تیرے در پہ ہاتھ پھیلاتا ہے جو، پا ہی لیتا ہے وہ ہر مقصود کو۔ Ó Allah, maiyafua marot tui, morotfuain marot de tui. Ó Allah, tui añáre diba maiyafua. Mogor Allah, tui zodi dóile maiyafua ibáre morotfua banai faribi, morotfua banai faribi. Eén hoói zettót mazé maye dua gorér, Allah Rabbul Alamine óiye dé maiyafua ibáre mar bóle dua loi Allah bóle morotfua banai diyé, subhanallah. ودعوة الوالد على ولده. Etolla tin kisimor maincór dua, íba nekkar ók goi, bodkar ók goi, kafer ók goi, musolman ók goi, fuaindor hókot zodi dua goijjé dé óile Allah córot sára ki goré ze? Kobul goré, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Juraisor maye yó zettót mazé Juraisolla boddua goijjé dé, "Ó Allah, añár fua ibár hañsé tinbar foijjonto ailam. Ó Allah, tinóbar aññí maáre de asé, ite juab no de, añálla ekkána gorí neeliyóre hotá no hoó. Ó Robbul Alamin, e fua ibár cehera zetodin foijjonto tui beiccá maiyafuaindor áta beizzoti no gorós, cehera no das." Beiccá mani buijjó né ze? Hánki maiyafuari, nauzubillahi min zalik, bissíri mikká óile, onora no buzor falla abdatolla hoi di. Eén hoi zettót mazé maye boddua goijjé, mar dua tháral Allah Robbul Alamin kobul gorí felaiyé. E zaga yíanor mazé bóle uggúa gurúp fua soradde, uggúa maiyafua asé, maiyafua ibáttun de asé uggúa, e háram bacca zenar fua óiye. Kiyór fua asé? Zenar fua óiye. Zenar fua zettót mazé óiye, maiyafuattú fusár lodde, "Maiyafua, tottú zamai nái, tui fua hoçé faiyós?" Hóde, "Ibá murár bútore Jurais uggúa asé de ítar fua." Har fua bóle? Juraisor fua. Manúic aiyóre eçé foirali goródde né, bondami goródde né, en hoi gottor baijjai báñgi Juraisore báñgi adalotor mazé tuli felaiyé. Hoçé tuille? Adalotor mazé tuille, adalotor mazé tuille ar maiyafua házir goijjé, maiyafua zettót mazé házir goijjé, ettót mazé fusár lodde, "Ó Jurais, ibá tor fua né?" Hoó sai. Juraise hoódde, "Aññí ekkána gorí fua ibáttu fusár loi faijjum né?" Hoódde, "Lo." Fuattú fusár lodde, "Ó futu, tor baf honnúa de yían tui ekka Allar waste zanai de." En hoiyére ar maiyafuare juab dedde, maiyafua íbaye juab dedde, "Ó joj sáb, aññí Juraisore honódin no dekí, añár baf Jurais no, añár maye de asé uggúa gurúp fua de, éilla sora de gurúp fua loi añár ma zena goijjé, añár baf Jurais no." Subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, Jurais ibá eto boro abet ónor baade beizzoti waka foijjé, ó mar juab no de de tolla, ma hoctho faiyé de tolla. Ó musolmanor jomaat ól, duniyar mazé ma hoó de ibá hondilla hoi faro né? Allar nobi formadde, عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من ولد بار. Ze honó fuain zodi duk gorí ai baade, bibir cehera no sai, fuaindor cehera no sai, ma bafor cehera gán zodi saiye de óile, bole amal namar mazé Uggwá hozor de umra sowab tule, subhanallah. Cúde maa bafor céhera muhábbotor nozore sailé Allah fúzzi ain unor amal namma de kobul óiya hozor de umrar ki de de. Sábi uggwá fusár lodde, وإن نظر كل يوم 100 مرة. Ya Rasulallah, zodi añár maa babore 100 bar sai de óile rahámotor nozore muhábbot gorí, doiya gorí, ador gorí, Allah añáre edún hozor de umra sowab dibo né ki? Allar nobi formadde, ó mor sábi, 100 bar no. قال نعم. Allahu Akbar wa atyab. 1 kuthi bar zodi saiyós de óile, Allah Rabbul Alamin tor amal namma de 1 kuthi hozor de umra sowab dibo. Subhanallah. هما جنتك ونارك. Rosule baikká gorí hoói dedde, ó mor ummotor jomaat ól, maa baf hodún hondún hoói faronné, هما جنتك ونارك. Noóile tui jonnotot zonor zoriya bonibo. Maa bafor zodi hédmot goródde óile, maa babore razi rakódde óile, maa bafor naformani no goródde óile, maa bafor loi ehsani goródde óile, e maa bafor loi jonnotot zai faribi. أو نارك. Duniyair mazé bibi ain fai zodi maa babore hoctó dodde óile, maa bafor naformani goródde óile, maa bafor hóbor no lodde óile, Allar nobi formadde, zeto boro abed óibi ó, tor abed giri loi jonnotot no zabi, jahannamot zabi. Hoçé zaibi bóle ze? Jahannamot zaiboi. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, الوالد أوسط أبواب الجنة. Baf bóle jonnotor doroza fuan mazor gán. Baf hon na ze? Allar Rosul formadde, الوالد أوسط أبواب الجنة. Zarattún maa fura giyé goi baf asé. Allar nobi formadde, maa arai felaiyó, jonnotor doroza ekkán bon giyé goi. Baf zodi asé de óile, baf íba bóle jonnotor fuan mazor doroza. Allar nobi formadde, فازي ذلك الأبواب، فازي ذلك الباب. Rosule formadde, tuáñrattú zodi mone hoó doroza thík rakíba, maa bafor razi rakí faijjó de óile jonnotor doroza thík táibo, maa babore zodi naraz goijjó de óile jonnotor doroza bon ói zaiboi, lok fori zaiboi, jonnotot zai no faribi, nauzubillah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine Hozrot Isa alaihissalamore banaiyé de ki sára banaiyé? Baf sára banaiyé. Moriyom alaihissalamore zettót mazé manúic ókkole bodnam gorér, ettót mazé Isa alaihissalam hoó, duniyar manúic ókkol, إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا. Isa alaihissalamor hokkán gun asé de bútore, Hozrot Isa alaihissalam cóñço aite ki hoiyé ze hotá hoiyé. Dui lombor, tin lombor mazé Isa alaihissalamore Allah Rabbul Alamine ene Allar ekkán sistem niyom de nobuwot dan gorón 40 bosóror mazé. Ho bosór asé? Mogor añárar nobi alaihissalamore Allah nobi hoóñtte banaiyé, hádis corifot asé, Rosule formadde, كنت نبيا وآدم بين الماء والطين. Añárar nobire hoóñtte nobi banaiyé bóle hoór ze, Allar Rosule formadde, Adom alaihissalamore sairgán cis loi banaiyé. Hoón cis loi ze? Inore anasere arba bóli hoó, ki arba? Monot táibo né? Oin, faní, batac, meçi. Oin, faní, batac. Aziri di faribá né? Fara zaibi. Imam sáb bein aziri loi monottu. Hoón cis loi banaiyé de? Sairgán cis loi. Adom alaihissalamore sairgán cis loi banaiyóre, faní loi, meçi loi, oin loi, batac loi mari 40 din foijjonto bizat diyé. Hodin? Hodin ze? Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, Adom alaihissalamore banaibólla zeéñtte oin loi, faní loi, meçi loi bizat diyé, Allaye añí Muhammadore yar age óite nobi banaiyé, subhanallah. No buzó, yó óite ki gorí félaiye? Nobi banaiyé, mogor kenza diyé de 40 bosórot. No buzó? Nobuwotor certificate diyé de ho bosórot? Hozorot Isa alaihissalam yar uldha. Isa alaihissalamore Allah bacconir abottar mazé ki diyé? Nobuwot diyé, subhanallah. Ar ekkán Hozorot Isa alaihissalamor gun. Hozorot Isa alaihissalamore Allah ziyata asmanot tuli félaiye, hoçé tuli félaiye ze? Asmanor mazé ziyata tuli félaiye de aijjó asé. Kiyamotor din aibó, aiyóre duniyair mazé zaga ólor bútore sobse dami zaga óilde, ze zagar mazé añár onor nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam neçat asé, gúmot asé, ziyánor nam Rouza Mubarok. Ziyán nam ki ze? Duniyar zaga ólor bútore sobse dami zaga, ze zagar mazé Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam neçat asé, gúmot asé, ziyánor nam Rouza Mubarok, yíanottún bare céctho dami zaga duniyait nái, Allah Rabbul Arocottún bare dami, subhanallah. E Hozorot Isa alaihissalam aiyóre, Allar Rosul loi bazaiyóre, e Rouza Mubarokor mazé dofon óibo, subhanallah. Eçé Hozorot Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar rumor mazé fañs só hoboror zaga asé, hoó ze? Tinnó already fura óigiyoi. Uggúa óilde Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, dendá gottú Abu Bakkar, bandá gottún de asé Umar rodiyallahu taala anh, ar duwá háli asé. Eçé uggúar mazé Isa alaihissalamore dofon goríbo, uggúar mazé honnare ze? Isa alaihissalamore dofon goríbo, ar uggúar mazé Hozorot Imam Mahadi alaihissalamore dofon goríbo. Imam Mahadi hoiyóre uggúa aibó. Na buzó ze? Mor muhtaram buzurg dustó, Isa alaihissalam kiyamotor age aibó. Kiyamotor age aiyóre biya goríbo bóle duwa. Hoó biya goríbo ze? Isa alaihissalam biya hoó goríbo? Etolla faille biya duwa goijjó. Faille hoiyé abbas saiyó. Huzure wazor mazé hoiyé biya duwa goijjó hoilé góror mazé hoijja bazi zaibói. Kiyá? Allah duniyair mazé maiyafuain beci banaiye, morotfuain beci banaiye? Maiyafuain beci banaiye de tolla. Allah ye hoódde, "فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع." Allah hoódde, "فانكحوا", tuáñra neka goró, "ما طاب لكم", tuáñttu zibá fosón lage íba biya goró. Añárar decór mazé bafottú fosón lage, fuattú gorá foré. No goittí, añár górottu bair gorí dim. Allaye bafor fosón hoiyé náki biya goríbo tar fosón hoiyé? Kiyá? Biya aññí zindigi goijjóm de náki baba goríbo de? Etolla córiyot beci uzu. Sá hattú goríbo. Ebbar sai faribá, hondilla. Ceheragan sai faribá, átore mikká sai faribá, théngor sul giróidde mikká sai faribá. Ar mazkán yián ki gorí faribá? Saité hoiyé hoiré ulda agagura sai faribá né no? No faribá, honnán sai faribá? Fes yián. Cehera yián sai faribá, átore mikká yián sai faribá, théngor sul giróidde mikká sai faribá, one bar, hobar? Aibar cómot saiyó lombor gua niba. Roll lombor loi 1 bosór, 2 bosór foijjonto relation goille hodiya no hárer. Solibo né? Etolla sai faribá, mogor hotá hoile faribá. Mor muhtaram buzurg dustó, kiyá? Zindigi hódiyan zodi tui no sai ennot dóile, biya gorí baade házar házar maiyafuaindor biya báñgi goi de asé né nái? Azi ekkán dekkí de, óre bou óre bóle, bou hoódde, "Ó, tottú beçi ibá sári fela foribó." Kiyá? Ibálla zodi attú zodi fáñci há bóille, añí fáñci háibolla toiyar así. Mogor ibáre añí así futor bou no banaim. Kiyá? Ibá bóle naiccé de ekkán TikTok or mazé bairal ói giyé. Nasoni maiyafuain añár góror mazé no golaibe. Ei bóille number one baf. Hotá hoiye saiyún lekka sai zainno. TikTok or maiyafuain noinno. Ehón bortoman zomanar mazé maiyafuain bekkún ki ói giyé? TikTok or maiyafuain ói giyé. Yá hodúnottú ibá gom lage. Hotá no buzó? Gom lagedde no, kual fára de tor. Allah Rosul sallallahu, Allah pake formadde, "فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى." Allah hoódde, "Ó banda ól, faille duwa goró." Ki goille? Hábai faille, rai faille, di faille, solai faille, hoijja no fán gorí insafor sáte bekkín di faille duwa goró. Duwa zodi fari fariyó asé de óile مثنى وثلاث, tinnúa goró, tinnúa baade farot de óile sairgúa goró. Ki goró de óile? Zodi solai no faror, hábai no faror, hók adai gorí no faror de óile, sairgúar nam no dórir, duwar nam no dórir, tinnúar nam no dórir, فإن كانت واحدة ألا تعدلوا، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Duwa zodi solai no faror de óile, thík moto bazar di no faror de óile, thík moto hána di no faror de óile, thík moto daily, daily mane ki gorí duty di no faror de óile, Allah hoódde duwar nam no dóris, uggúa loi zibon hárabi. Uggúa loi ki goríbi? Hozorot Isa alaihissalam biya howa goríbo de? Duwa ze howa. Duwa goríbo. Etolla farot de óile goríba, no farot de óile namot de no dóijjo kiyá? Manúic uggúattu bóle biyani duwa. Manúic uggúattu howa. Biyani howa ze? Ar uggúattu biyani uggúa. Toi biyáini zibáttu uggúa, íba bóle mosóidor mazé age zai no fare. Biyáini duwa asé de manúic íba 1000, 6000 hoçé zagói. Uba singel uggúa asé de íba fusálot de biyái. Aññí eéngorí hoctho gorí, cesta gorí sai, tuáñr age aññí mosóidot ai no fari. Tui íba hoódde, "Bái, tui kiyólla ai faribá? Añáttu biyáni duwa no né, añáttu hoówa." Uggúaye faní aní dile, ar uggúaye toil aní de, uggúaye toil aní de, ar uggúaye tufi aní de. Duizone goré de étolla hamat hára ói zagói. Ei hísabe aññí age aái zai fari né. Tuáñttu do luçá aní diya foillé uggúattu, toil aní diya foillé uggúattu, dhéil aní diya foillé uggúattu, uggúattu beci gorá forer. Añáttu do dabol gorer étolla hoçé aái zai fari. Íba hoódde hísabe do biyá duwa goillé laf asé. En hoói íbaye bóle biyár hotá dóri biyá hoówa gorí félaiye. Biyáni dabol gorí félaiye. Ibáttu dabol, ibáttu ki gorí félaiye? Dabol gorí félaiye. Zettót mazé dabol goijjé, górot golile bóle azi noóite cora baigé hoijja diyé fán. Ibáye bazar ikká nalile, ibáye hóde ikká de, ibá hóde ikká gazor, ikká aiyó, ikká hoçé golor, ikká gola. En en tana tani diyar mazé besara bóle gúm zai no fare. Fuañitte óibar fuañti fuañti mosóidor hegái. Hoçé zagói. Uibá zettót mazé motta ibár age hoçé giyói. Mosóidot giyóre fusár lodde, "Biyái, tuñí to age añár age aái no faittá, yá ká age mosóidot age ógoi." Etór mazé formadde, "Ó biyái, tuñí yó sóoro boro kiyólla mosóidot aiyó de añí buzí félai, buzí félai." Innan nasa shayatin khuliqna lana, nauzu billahi min sharri shayatin. Saiyó, etolla e hoólor bacá inot zodi duwa biya goró, matár sul asé de fagi zaibi, cád ói zaibi. Etolla nam no dóriba duwalla. Hotá buijjó né? Faille bidecót gile toi goijjó né no goijjó? Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Isa alaihissalame biya howa goribo? Duwa, e dunuyattún bóle sáttuwa fua óibo, un bóle bekkún Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor premik bonibo, subhanallah. E Isa alaihissalam eddin Allar hañsé dua goredde, "Ó Robbul Alamin, one ze ummote Muhammadire Lailatul Kodor dan goijjó." Añárar ekkán Allah bonus hísabe ki diye? Lailatul Kodor ki diye ze? Iye hon macor mazé? February no, nai January? Lailatul Kodor hon macot? February no niki? Ei hísabe tuáñra bout zano, mashallah. نمی‌دانم جنوری و فبروری، بله دانم شهور پیغمبری. Yián hon mac? Yar rani soler de yián hon mac? Fatiyar mac? Muharram mac. Yián hon mac de? Tóile Muharram mac hoddé yián bosóror last mac né, mazkanor mac náki cúru mac? Hon mac de? Hé? Mazor mac? Añárar beci kual hóraf. Keén? Hóde 2025 zaiyóre zettót mazé 26or rait goillé, ze duúnottú mobail asé, ítara hóde Happy New Year, Happy New Year hoiyóre Facebookor mazé lekaleki gorór. Musolmanor fuain bekkún raite rait bek gulda fuçora, notun bosór goillé de tolla. Ki bosór goillé de? Goré né no goré? Bangladecor mazé 1 kuthi anik gulda fuçara no fuça? Ki goillé de? Happy New Year, notun bosór goillé de. Ó musolmanor fuain, otoco añára musolmanor noiya bosór Muharram mac, hon mac? Hono Facebook lekói aiyé, Happy New Year hoiyóre Facebook lekói za. بله دانم شهور پیغمبری، نمی‌دانم جنوری و فبروری. Muhtaram buzurg dustó, añára musolman, musolman no di, añára musolman, musolman no di, harone añárattún aziya gura duniyar futbol bone fán, fura duniyar dase Yuhud Nasarar bolor dóilla lati amorer. Kiyólla? Husen Ahmad Modoni rahmatullah alaihi uggwá Allar woli, ziba dase Diyobondor dase boro alem. Ibattú bóle di fusár lodde, "Huzur, aziya ho tarik?" Hóde, "Aziya Muharromor 10 tarik." Iba hóde, "Moulovi ól uwá bemurukko." Moulovi ól bóle ki? Hóde, "Keén murukko?" Hóde, "Giya Muharrom toremi markete hán niki? Muharrom toremi markete no hátto. Ehón markete hátto January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Iín ana markete hátto. Tuáñra moulovi óle markete no hátto." Market ot añár din loi boi táikko de niki? Ín loi soli faribá né? En hoiyóre ar huzur Ahmad Madani rahmatullah juab dedde, نمی‌دانم جنوری و فبروری، بله دانم شهور پیغمبری. Ó musolmanor jomaat, hoboror mazé gile January zanon né, Ingrazi zanon né, what is your name, what do you live, hotá buijjón né, how old are you, tottú fusár no loibo, ekmatro fusár loibo de, من ربك وما دينك پوچھا کرے گا، 40 قدم پیچھے آ کر زندہ کرے گا۔ Tottú fusár loibo de Islamor somporke, aijja ze Islamor somporke hoboror mazé fusár loibo, añára musolmane no zani, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, e Lailatul Kodor, ki kodor ze? Lailatul Kodoror Allah añárare ze uggwá Kuran diye, ze uggwá nobi diye, Allah duniyair mazé kitab nazil goijjé de 104 gwá, ó baze? 104 gwá. Fottí kitabor gonz hísafe, fottí kitabor headline hísafe Kuranor tarif asé, fottí Kuranor de fottí kitabor mazé Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor nilla headline tarif asé, subhanallah. Tóile Isa alaihissalamore diye dibar nam ki nam? Ki nam? Yar age to hoilam na? Tourait. Ki nam de? Touraitor mazé leká asé de, ummote Muhammadi zará duniyair mazé aibo, itarare añí ekkán gift hísafe Lailatul Kodor diya, خير من ألف شهر. Yián de asé 1000 macottún bare bout dami, subhanallah. 1000 bosór no, khairun isme tafzilor siga mani 1000 macottún bare bout dami, subhanallah. Hozorot Isa alaihissalame e kúcxobori yián dekí Allar hañsé dua gorédde, "Ó Allah, ahéri zomanar ummot boni añáttu ekká Lailatul Kodoror hókdar bointo mone hoó," subhanallah. Allar hañsé ki goijjé de? Dua goijjé de ki faibolla? Lailatul Kodor faibolla. Aijja yián Muharram, أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. E Romzan, Muharram macor mazé uggwá ruza rakíle, Romzanor ruza baade sobse afzol ruza ibá óilde hon? Aijja raikkó de hozone, át tulí sai de. Hozon, masha, ekzon, duizon, tinzon. Mamu raikké. Ar kuno no rakó niki? Ó Allah, mor muhtaram buzurg dustó, yián beci mubarek din. Hozorot Isa alaihissalame zettót mazé dua goijjé, Allah pake kobul gorí félaiye. Ó Muhammador ummot, e hotá hoito saidde, Isa diba poigambor né naki no? Eto boro poigambor ói baade añárar dóilla ummot boni duniyaittú zaibolla Allar hañsé dua goijjé de. Tóile añárare Allah ze nobi diye, nobi ibá ekká ekká dami né beci dami? Etolla Allah pake formadde, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Allah Rabbul Alamine añárare neemot ól diye de, ér bútore ekkán neemot óilde añí edde onore Muhammador ummot banaiyí, subhanallah. Kiyór ummot ze? Muhammador ummot hoó de ibá keén de? Hadis corifor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, Allar poigambor ólor bútore uggwá Idris alaihissalam. Nam fúinno no ze? Hozorot Idris alaihissalam, Hozorot Azrail loi bóle bonduttai goijjé, friendship goijjé. Hár loi goijjé de? Azrail hoó de ibá sino né? Ibár ham maron, ibár ham ki goron? Azrail loi hoó de din, "Ó Azrail, añáttu tuáñr loi friendship goitto mone hoór, bonduttai goitto mone hoór." Hoó de Allare afil goró. Allar hañsé afil goijjé, Allah hoó de thík asé, tui óile Azrail loi ki gorí faribá? Bonduttai gorí faribá, somporko gorí faribá. En hoi Adam alaihissalam, giya Azrail alaihissalam loi, Idris alaihissalam loi bondú óiye, bondú, bondúr hotá goré né no goré? Eddin gorér, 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 gorér. Idris alaihissalam hoó de, "Bondú, tuñí eto manúic maro, añáre ekkená gorí mari soó na, añáttu ekká moitto mone hoó. Saibólla mone hoó de, test goittám ekkená gorí. Mora hondilla zan ekkená ki goríbolla? Test goríbolla mone hoór ekkená gorí, añáre test goró sai." Idris alaihissalam hoó de, iya alaihissalam hoó de, "Sombób no, maincé moitto no saá, añí Azrail eddu maitto no sai. Tui mora keén kobul gor, hoó de soó na." Mari félaiye. Mari baade abbar zinda goijjé, hondilla fusár loiyé, hoó de, "Bondú, hondilla fuaram na?" Zeilla niki, Ziyata sóol uggúare no zorai, samra eraiyóre, telor dhehor mazé izar dile zeilla hoctó. Ó bondú, mora hoóde yián añáttun, yíattun baré hoctó laiggé, subhanallah. Tóile mori baade abbar ki goijjé baré? Zinda goijjé. Hozorot Idris alaihissalamor hañsé eddin Azrail alaihissalam aiyóre hoódde, "Ó bái Idris, tuáñlla ekkán good news asé ya, tuáñlla ekkán kúcóbori asé." Hoóde ki? Yián óile ki hoói faro né? Tuñí zodi ekkán ham goródde óile Allah tuáñre dhabol sóab dibo. Subhanallah ekbar hoilé niyom de ekkán sóab dom, mogor Allah tuáñre dhabol dibo ya. Allah tuáñre ki dibo? Dhabol dibo. En hoiyér ar Idris alaihissalamottu lalsi bari giyói kiyá? Yián ofar faiyé de, beggúa ki faiyé de? Ofar faiyé de, ekor mazé dhabol. Hoóde ek thiañ loi hoóde 9 GB. Mobail yus no goródde de horzó gorí niya no foribó. Ki fa de? Ofar fa de tolla, feri ofar. Yá Ayyub alaihissalame ebadotor ofar faiyér ar Allar hoóde, Allah, Azrailor hoóde, bái Azrail, añár háyat ekka barai do na. Ar hoddin de mori zaigói no hoi no fari, háyat ekka lamba gorí do, amol ki gorí fariban? Beci gorí fariban. Azraile hoódde yián añár sombob no. Háyator malik hon? Allah. Háyator malik hon? Allah. Allare foriyad goró. Allar hañsé foriyad goijjé. Hozorot Jibrail alaihissalam aiccé. Ó Jibrailore hoiyé de, hattú fusár loiyé de. Jibrailottú fusár loiyé de. Jibrail aiyóre hoódde, "Ó bái Idris, tuáñlla ofar asé, ekor bodola dhabol." Jibraile hoódde, "Thík asé, tuñí Allar hañsé foriyad goró, añár háyat barai dibolla." Jibraile hoódde, "Yián añár ham no, daitto yián, homonot de bec goron Azrailor daitto." Hár daitto bóle ze? Hoódde Azrailor ofis óiye de 4 lombor asmanot. Azrailor hedkuatar ho lombor asmanot? 4 lombor asmanor mazé Azrailor ofis. Jibraile hoódde, "Ó bái, thík asé, eçe zaa foribó. Toi aññí keéngorí zaiyum? Añár fagottún." Azrailore Jibraile bóle, Hozorot Idris alaihissalamore fagor uore loi, illa 4 lombor asmanot tuli felaiyé, subhanallah. Hoçé tuli felaiyé ze? 4 lombor asmanot tuliyóre ofisor baáre Idris alaihissalamore buá goráijje. Jibraile hoódde, "Tuñí yót tío né, aññí ekka age bosor loi dola ói." En hoi Jibrail alaihissalam Azrail alaihissalamor ofisot goillé. Jibraile bóle, Azrailore dekí, Jibrail alaihissalamore dekí bóle, "Subhanallah" hoi, boiçattú tíya giyói, "Subhanallah." Feresta ólor bútore bekkúnor boro óilde Jibrail. Boro uwá zettór mazé giyé, cóñço uwá tíya giyé diri. Toi fusár loddé, "Ó bái Jibrail, one hotát gorí añár ofisor mazé infom gorá sára, añáre de asé etala diya sára kiyólla aila?" Ettór mazé hoódde, "Ó bái Azrail, onor hañsé ekkán aros loi aiccí de." Ki aros? Duniyair mazé uggúa hon, raninor obostát uggúa poigambor asé de, zibar nam Idris. Hoóde, "Íbar nam tam zano né tuñí?" Hoóde, "Ó, íbar somporke aiccí de." En hoiyér ar bóle, Azrail bóle boiçattún tíya giyói, subhanallah. Boiçattú tíya giyói hoódde, "Ó bái Jibrail, ehón Idris hoódde íba hoçé hoó sai?" Idris hoódde íba ehón hoçé? En hoiyér ar Jibraile hoódde, "Ó bái Azrail, Idrisor nam fúniyóre eéngorí somki ká uçíla? Tuñí somki ká uiththó?" En hoiyér ar Azraile juab dedde, "Ó bái Jibrail, Allah añáre ehón lec diyé de manúic maribólla, éçe bútore nombor 1 or mazé Hozorot Idrisor nam asé, subhanallah." Jibrail, Azrailore zedinor gín édin de de lec. Allah azi añáre manúic marar lec diyé de éçe bútore nombor 1 ot hár nam? Mogor aññí bicí tension ot así de. Allah Idrisore zominor mazé maitto no hoó, 4 lombor asmanot aní maribólla hoiyé. Ho lombor asmanot? Íba hoçé foóñiccé? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ei Idris alaihissalam 4 lombor asmanot asé hoçé? Imamul Ambiya, Ashraful Ambiya, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam cóbe Meraj zaibar somot de 4 lombor asmanot Idrisore loi táiye. Hare? Idrisore loi táiye de, "Ó bái Idris, tuñí en ken báiggo manúic, duniyai fana no óibar age, añára no aibar age, Allah onore jonnotot fathai diyé." En hoiyér ar Idris alaihissalame juab dedde, "Ó bái Muhammad, Aijjó añí jonnotot zai no fari. Innal jannata hurrimat alal anbiya. Jonnotor geidor máze leká asé de, etón foijjonto jonnotor doroza kúla no zaibo, zetón foijjonto Muhammad Arobi sallallahu alaihi wasallam ai jonnotor geit no kúle, hono manúic jonnotot zai no faribo. Subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, aijja Allah pake añí odde onore eto boro nobir ummot banai diyan, Allah ekka ekka neemot diye né beci diye? Etolla Allah diye de neemot ólor bútore ek nombor bole sobse boro neemot, añí odde onore barik nobi diye. Ek nombor máze ki diye? Barik nobi. Allah baade dui lomboror boro, Allah baade ho lomboror boro? Jibrailottún baró dhoóñr, Israfilottún baró dhoóñr, Mikrailottún baró dhoóñr, duniyair máze zedún foigambor diye, ún beggúnottún baró dhoóñr. Allah baade dui lombor hestánot ziba, attuari mui hísafe, sekretari hísafe, íba óilde Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Tóile yián añí odde onore Muhammador ummot banai diyan, ekka dhoóñr neemot diye né cóñço neemot diye? Yar baade dui lombor neemot ki hoi faro né? Ar-Rahmanu allamal Qur'an, khalaqal insan. Kuranor neemot kiyór nam asé? Afzale jumla kutub Kurane mast, a kalame rushan o pake hudas. Asmanottú kitab fua fathai hoilam ó bái? Howa? Sairgua? Ta kune nam lebu? ہم مسلمان ہیں، ہم میں مسلمانی نہیں، دل میں ایمان ہے، کامل ایمان نہیں۔ Musolmanor somporke, Islamor itihas bolte añára kessú no zani ekmatro. Hás gorí añárar koumor diyan aneca, diyan komzuri. Ekkán óilde ki, moloi zun asún, duniyabi faáñtottún ebbe ziru. Duniyabi faáñtottún ki? Biyagale, en hoilé moloi uggware muhaddes, sengu boro hoó de, ki hoiyé de? Hoó de, cáta gom filai, en hoiyé de. Hoçé yar fusar loi ite buzai diyé de ki? En hoi hoi, moloi ólore zulum goijjé né no gore? Kiyá? Moloi óle buzé de duniyabi foille kafer ói zagói. En buijjé. Zun mastoror faáñt asé, ítara Arobittún ebbe ziru. Hoó de intúre in elóm niki? Eçe in goille hoó de teka mucíbu. Inor máze ki nai bole? Taka nai. Hoó de in goille hoó de soli no fare, bou falai no fare, bou añárar gún uwaiccá dekki. Hotá no buzó, añárar gúne firer din, hon mastor gúne firer sai de? Huzuror bibiye zeilla gorí, smart óiyore, zeilla cúndor gorí, eilla de asé, mane dami dami hoor fidi, er bolla hotá asé de hon mastor bou firer sai de? Tóile soloiya no soloiya hon? Yar hoito saidde, moloi asé de une, duniyabi gín kessú no zane, duniyabi zun leila gore, duniyabir faáñtot asé, ítara dórmor gín kessú no zane, zane no zane? CIC zaiso, íba CIC, íte waz gore de Kuran hádisor bekkún refarans di, dolil di, hoó de naki no asé? Íte cúde duniyar gín cíkke naki dórmor gín cíkke? Etolla ó báiyain ól, añára duniyar máze beci dure así, añára keéngorí dec itta foiddam hoó onora? Etolla duniyabi gúnottún dórmor gín saá foribó. Zara dórmor lainot asé, ítarattú duniyabi gínor ki gora foribó? Inor gurutto di cíka foribó. Mor muhtaram buzurg dustó, tóile Allah pake ei Kuran nazel, kitab nazel goijjé de 104 gua, hoó ze? 104 guar bútore beggúnottún baré boro. Afzale jumla kutube Kurane mast, a kalame rushan o pake hudas. Eçe bútore sobse dami óilde Kuran. Sobse dami óilde ki? Kuran. Allah pake formadde, Allah dami diye de neemot ólor bútore dui lombor bolo boro neemot Kuranor neemot. Allah Rosule formadde, Kuran zar bútore asé bole, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Duniyar máze lawyer hoó, engineer hoó, scientist hoó, duniyar máze zedún manúic asé, Allar nobi formadde, eçe bútore sobse dami óilde, ó manúic dami, ziba nize Kuran fori ar zonore forar, íba óilde sobse dami, hoódde hore? محمد ہرگز نہ گفتی تا نہ گفتی جبرائیل، جبرائیل ہرگز نہ گفتی تا نہ گفتی کردگار۔ Muhammador hotá hár hotá? Allar hotá, وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Allah Muhammador taarif gorédde, Muhammad hoódde honnúa hoói faro né, zibáye nizor fokkóttun honó hotá nohó, íba óilde Muhammad. Muhammade formadde, خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Ó musolmanor jomaat ól, ze imam asé Háfez Háfez Ali Husein sábe, aziya thiañ faileyó no faileyó, aziya de asé gorif ólor fuaindóre fonná foradde, duniyar laf faibolla no, duniyar thiañlla no, Allar nobir de asé mirasdar bonibolla. Allar nobi formadde, خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Duniyar bútore saintistottún bare, injiniyarottún bare, loyar gorót bare, PhD, LLD, duniyar mazé zedún digiri asé, ér bútore sobse dami digiri óilde Kuranor digiri. Kuranor hédmot zibá gorér, Rosule formadde, manúic ibá beggúnottún bare dami, subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, e hefzohánar mazé ze fuain forér, aziya uún añáráre keéngorí hoói faro né? Allar nobi formadde, من قرأ القرآن, ze fuainde Kuran fori hefzo goríbo, وعمل بما فيه, Kuranor uore amol goríbo, maa bafore kiyamotor maçot dhakibo, buwai lamme dibolla, hátor mazé izzotor taj dibolla. Allar nobi formadde, لو ألبس والده تاجا يوم القيامة. Háfez Ali Husein sábor bafore dhakaibo, maare dhakaibo, baf de maare hoibo de, ó Háfez sábor baf, ó Háfez sábor maa, aziya saite buli duniyar digiri hásil gorai faitta, saita buli loyar banai faitta, saita buli injiniyar banai faitta, saita buli 20,000 tiar dóre beton hábar de, beton hoór dilla banai faitta, aziya ín no sai, 4,000 tiya di hefzohánat fonná foradde, tor gat tui soli faille sol, tottú añáráre diya no foribó, hoboror mazé zette bazi zaiyum boi, etor mazé surai lobi buli hoi, aziya háfez banaiye de, maa bafe dhakaibo, Háfez Ali Husenor baf, ó Háfez Ali Husenor maa, ألبس والده تاجا يوم القيامة. Allah nize baze dhakiyóre, Allah hoibo de, ó Háfez Ali Husenor baf de maa, aiyó, en hoi bole monchor mazé tuli, stejor mazé tuli, kuti kuti, miliyon miliyon, biliyon biliyon manúic ólor muntún, Adem alaihissalamor manúic táibo, ummot táibo, Isa alaihissalam foijjonto, ummote Muhammadi zedún manúic asé, beggúnor muntún maa bafore dhakai bole, Allar kudurotir áte uggúa taj finaibo de, ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا. E Háfezor baf de maare Allah bole uggúa taj finaibo de, e berottún bare kuti gun cúndor óibo, subhanallah. Tóile fuaindóre háfez bananor mazé laf asé né gunari asé? جس شخص کی اولاد ہوئی حافظ قرآن، محشر میں ملے گا اسے ایک تاج درخشاں۔ جس شخص نے قرآن کو سینوں میں بسایا، فردوس معلیٰ میں مقام اپنا بنایا۔ Cáire formadde, ze maa bafe fuaindóre háfez banaiye, háilla bina kiyamotor maçor mazé Allar kudurotir áte bole enam faibo, subhanallah. Zará Kuran foribo, Allah itarare hoódde, kiyamotor maçor mazé bole hoibo de, ó háfez fuain ól, zará Kuran Córif foijjó, háramor de hálal forok goijjó, أدخله الجنة, Allah hísab sára jonnotot zaibo. Sair kisimma maa bafore Allah hísab kitab sára jonnotot dibo. Ho kisimma maa baf ze? Nambar 1 or mazé ze maa bafe nizor fuaindóre Kuranor háfez de alem banaiye, ze háfez de alem Kuranor uore amol gorí duniyai no sai, Kurani hédmot gorí duniyattú giyé, Allar kosom gorí hoódde, eilla maa bafunor Allah hísab kitab sára, iba alif no zanók, e no zanók, bi no zanók, saista gorí soli no zanók, cúndor gorí házi no zanók, Allar kuduroti, Allah foila cúrur mazé hísab sára jonnotot dibo, subhanallah. Ek nombor or mazé háfezor, alemor maa bafore, ek nombor. Dui nombor or mazé zarar fuain nabalekor obostát mara giyé, sobor goijjé eilla maa bafore hoçé dibálla? Hísab kitab sára jonnotot dibo. Tin lombor mazé cóhidor ma bafore, zará Allar rastar mazé ki óiye? Cóhid óiye. Aziya e Folostinor mazé engori kiyólla cóhidor, kiyá cóhidor mortoba Allah alok cá raikké. Allah hoódde, "لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء." Cóhid zilla nobi ól hoboror mazé zinda, illa cóhid ól hoboror mazé ki bole ze zinda. Tuáñra cóhid ólore mora no hoiyó, nobi zinda hísab sára jonnotot zaibo, cóhid ól endilla hísab sára jonnotot zaibo. Subhanallah. Cóhid óibolla razi asó né? Náki eçé Free Fire kélat táiba de? One is better. Mobailor mazé game kélai kélai táiba de, juwan begairot. شیر کی اولاد ہو کر گیدڑ سی زندگی، جینا سے مرنا بہتر، اس طرح ہو زندگی۔ Ó báiyain ól, endilla de asé gulami zindegi, 1000 bosór gorónottún baré Arkanor mazé zai moriyóre cóhid ónnan bout betor óibo, subhanallah. Sair lomboror mazé ze ma bafore Allah ada atur lula fuain diye, eilla ma baf unoreyó Allah hísab kitab sára hoçé dibo ze? Jonnotot dibo. Etolla ma bafottún fuaindor uore bole tinnán hók. Ma bafottún hoán hók? Tinnán hók. Ek lombor mazé Rosule formadde, "من ولد له ولد فليحسن اسمه." Ma bafottún fuaindor uore hoán hók? Ek lombor mazé, ek lombor hók óilde fua uggwá óiye de óile 7 dinor din, ho dinor din? Aziya kiyá? Huzure de asé, háfez sáb ónor baade, alem ónor baade, aziya uggwá fua óiye de dada, dadi, nana, nani kúci óiyore Kuranor mahfil goijjé, subhanallah. Tóile fua uggwá ói 7 dinor din nam rakón, yián óilde sunnot, yián óilde ki? Ho dinor din? Zodi ma bafottú foicá hori asé de óile, don doulot asé de óile, fua íbar matár mazé asé de sulin erai, inor borabor cúna cándi sódka goron nan sunnot asé de óile, nai de óile hono muckil nai, nai de óile ki? Tóile ek lomboror mazé ki rakón? Nam rakón. Dui lomboror mazé akika, dui lombor mazé ki? Akika 7 dinor din goron nan sunnot, ho dinor din? Yara no, 500 tiya borat uggwá hoóñtte fai sai táki. Tuáñrar Moli Abdul Malek tará asé de, 100 tani goru hábai, uno de akika hábai de. Hóde 70 bosór ze burar de akika diya félai yara, 500 tiya dóri di, in akika diya dóne. Allahu Akbar. Akika ho dinor din sunnot? 7 dinor din no faror, 14 dinor din diba. Ho din? 14 dinor din no faror, 21 dinor din diba. 21 dinor baade, tin ofar baade, yar baade le sunnot no táibo, gusto hái fariba. Ki hái fariba? Tóile ek lombor mazé ma bafottún hók de, fuaindore cúndor sai ekkán nam rakón. Ki rakón ze? Namor ekkán ki táke? Asór táke, namor mazé ekkán borkot táke. Acraf Ali Thanwi rahmatullahi alaihi, Hindustanor boro alem. Maiyafua uggwáttu fua uggwá nitti biyaram, nitti biyaram. Zeto daktoror hañsé za, eto biyaram ói zagói, biyaram gom no. To bouwe zamaire hoódde bóle din, ar daktoror hañsé ekkán on zaiyo na. Acraf Ali Thanwir hañsé ekkán loi zo sai, íbar ekkán zari tari dito óiye. Huzur, torar fua mazé kissú Allah ki raikké, borkot raikké, subhanallah. En hoi huzuror hañsé loi giyé, loi zaiyóre ar huzure fusár, huzure hoódde, "Huzur, añár fua uwá nitti firailla, sob somoi biyaramot táke, hono fóte añí fua íbare gom gorí no farir, ekkená gorí bout dhoilla sikissá gorí saiyí, last sikissá hísabe onor hañsé ainné ekkená gorí dua goró na." Huzure fusár lodde, "Tuáñr fuar nam ki nam? Itar nam ki nam?" En hoóre hoódde, "Kalimullah." Ki nam bóle? Acraf Ali Thanwi hoódde, "Itar nam aijja óilde Kalimullah no, Solimullah." Itar nam ki nam? En hoózoi. Ibá hoódde, "Eddur nam man fallai diyo, yián ekkán sikissá niki? Za, za goi." En hoiyóre aigiyói. Manúic uggwá bóle fusár lodde, "Hoçé gila de?" Hoçé gile hóñc bazi. Duniyar daktor beggúnor hañsé gilam. Lastottún de asé Acraf Ali Thanwir hañsé ailam de. Fua uwáre ekká zari tari dibo bóli. Ibá Kalimullare Solimullah banai di. Ar hono hotá no hoi añáre durai diye. Ar zibonor mazé mouloir hañsé no aiccúm de, mori zoli zagói fua ibá. En hoi manúic ibá zargói, góror mazé giyói, biyaramot de fuain raitta gúm no za. Raitta ki no za ze? Mare ek za, baf to hono boitta gúm zai fare, ma gúm zai no fare. Ma gúm zai fare de? Etolla mare hésani beci. Allah Rosule fusár lodde, sahabi uggwá fusár lodde, "Ya Rosulallah, añáttu mamma hók beci faibo na baba beci faibo?" Rosule formadde, "Ummuka, tor maye faibo de." Abbar fusár lodde, "Summa, ya Rosulallah, babar hók beci ne mammar hók beci?" Rosule formadde, "Ummuka, tor maar hók beci. Abar fusá lodde, ya Rosulallah, mamma faibo né baba beci faibo? Ummuka. Tinbar hoiye, maar hotá hobar hoiye? Hobar hoiye ze? Añí yián kiyólla hoiye de, añí gotá hailla buzí faijjí. Keéngori buijjó? Añí modorasattu zai zum zum zoroder sádiye dóijji, jubba tulí. Etor mazé uggúa maiyafua, wallahi, fua uggúa kulot loiyé besari, sáti loiyé de yián fúlor sáti hoóde na maiyafuaindór gúra. E maiyafua ibá fuaye muthá mikká bór óiye de, maye sáti gán zufaiyóre haríkka diyé. Maar dháka gagura bizi zargói. Etor mazé añáttu buzonot aiccé de, añára zibonor mazé uggúa fua 1 gónta raái no fari. Karone 1 góntar hotá bad do, honó bafe uggúa fua 5 minit kulot loi raái faribá né? Aziya de asé 9 mac 10 din foijjonto feçot loiyé de baade, aziya 5 bosór 6 bosór foijjonto, zetodin foijjonto fua ibá añçai no fare, etodin foijjonto maa ibáye zeçé loi za fore re de asé, maye gari boni fuare fasindar bonai loi za de tolla, Allaye maar hók beci diyé de. Maar hók ki diyé de? Beci diyé, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, baf to hór boitta gúm zai fare, maa gúm zai no fare. Edin bole Acraf Ali Thanvi rahmatullahi alai, e fua ibáre nam bodoli diyé de din, fua ibá be lossor sára gúm giyé, subhanallah. Lossor sára ki? Gúm giyé, maattu, maye beinna fusár lodde, ó maare no hoba. Ba zamaiye guccá gorí haré no hoó. Kolimullaré Solimullah banai diyam, bibiré guccá gorí aró no hoó. Bibiye fusár lodde, ó futunnor baf, futunnor baf, uzure fuare zari tari diyé falla, macállah, ham óiye fallar. Etor mazé hoódde, molor hotá no hoós, hoódde kiyá? Ibá Kolimullaré Solimullah banai durai diyé de, Kolimullaré Solimullah banai durai diyé de. Hoódde né ki? Hoódde no, alhamdulillah, fua hoódde 100% or mazé, illa de asé 75% susto lager, gom lager, 75 bák fua ibár mazé aram lager. En hoirá saidde dinor mazé ekka ekka kalar, en kalar kalar gom ói giyé goi, nomoniya bon ói giyé, illa zade zeto dhoilla biyaram asé, biyaram bekkín gom ói giyé ya, 15 dinor matár mazé zai, bibiye hoódde, ó cami, ze uzure añár fuaware gom gorí diyé, tiañ foicá no lo, hádiya no lo, uzurolla kessú hádiya fiça loi zo, fiça banai bole, halla di feçáiye. Acraf Ali Thanvi la di feçáiye, Acraf Ali Thanvi re zai hoódde, uzur, one ze Kolimullaré Solimullah banai diyó, alhamdulillah, añár fua furu saf sói ói giyé, susto ói giyé, añár fua furu saf gom ói giyé goi, onolla añár bibi hádiya diyé, subhanallah. Etolla namor mazé ki táke? Ki táke ze? Asor táke, borkot táke. Allar nobi formadde, "من ولد له ولد فليحسن اسمه." Ó maa baf ól, tuáñrar uore ek nombor hók de, fua uggúa ói mottor, den hanor mazé azan, ban hanor mazé kamot, ban hanor mazé ki? Yá hoóde morotfua noóile kamatfua ar misá hotá, golti hotá. Maiyafua ók, morotfua ók, ói yar den hanor mazé azan, ban hanor mazé ki diba? Kamat hoiba. Tóile ek nombor maa bafor uore cúndor ekkán nam raká. Yuhudi uggúa gada asé bóle duwa hoó ze. Uggúa gadar nam raikké de Umor, ar uggúar nam raikké de Abu Bokkor. Eke arok dóri raikké de. Umor odde Abu Bokkoror bútore honnúa gorom? No zane tará. Honnúa gorom ze? Umor. Ze gadar nam Umor raikké, íba eddin lati mari feçor áñti gila bair gile, subhanallah. Namor ki bare de? Etolla Rosule formadde, "فليحسن اسمه." Maa bafor uore hók ek nombor cúndor saigen ki raká? Nam raká. Uzuror bacca naki nam raikké? Husne Muba, alhamdulillah, beautiful nam. Allah taala nam iyanore kobul gorouk, alhamdulillah. Amin hoó bekkún. Tóile maa bafor ek nombor foroz óilde ki nam? Cúndor sai nam raká. Dui nombor mazé, "وأدبه", fua ibare cíkka diya foribo, fua ibare din cíka foribo, talim diya foribo. Iyan maa bafor uore ki? Foroz. Yá hoóde futu, beinna modorsa, tuition gor goi, English for goi. Yá hoóde añár fua, macállah, English 10 class pass ói giyé. Beinna mottor dine beça, uçe de asé hoçé di beça. Ingerazi cíkka di beça, hoçé. Boali sáb rahmatullah alai Poriya modorsa céc gorí diyé, nol zon. Manúic uggúa bóle dor di. Fusár lodde, "Uzur, fua asé?" Hoóde, "Uzur, uggúa fua asé de." "Fua asé?" "Uggúa asé de." "Te uzuror hádem asé de íba?" Hoóde, "Uzur, manúic íba zaiba de. Íbattú fua 10 asé, uggúa dhaktor, uggúa injiniyar, uggúa profesor, uggúa de asé mastar, eilla 10 fua asé, onor uggúa ká hoiyé de misá hotá hoiyé?" Uzur hoóde, "Thík asé, añí age zai na, tarfore zai fusár loim." Uzur giyé, zai baade forinna uggúa fisóttu aiyóre, uzurore ki der? Besi der. Huzure fusár lodde, "Ó bái folana, tuñí añár loi misá hotá ká hoiyó, tuáñttú fua asé de 10 bóle, uggúa fua ká asé hoiyó?" Etor mazé formadde, "Ó huzur, fua namot asé de, lecót asé de 10." Ówa. Asól mazé nuárai fua no goni, nuárai ki no goni? Fua no goni. Asól fua goni de ibá ya, zibá hefzohánat foribáre fua goni de kiyá? Añí zettót mazé mori zaiyum boi, añáre zonaza foraibó de fua ibá, añár hóboror mazé zai, "Assalamu alaikum ya ahlal kubur." Alhamdulillah fori, durud corif fori, hóboror mazé openly, hóboror mazé 24 gónta sóab foóñsaibó de fua ibá, une tiyam mote fecáb no goré, une de asé izzot no sine, duniyar digiri bekkún hásil goijjé, unore fua no goni, ekmatro fua óilde zibá dini cíkka diya. Zibá ki ze? Onora bekkún hon elakar manúic, Sátkina farar manúic né? Foiri Bazar, Nemir Tair nai, Toungor manúic iri. Lukman huzur sino né, Rahmani Madrasar muhaddes? Mara giyé de íbar no sino? London sara mor muhaddes uggúa Lukman huzur mara giyé Rahmani. Huzure hoiyé na, añí nizor hane fúinni. Huzuror fua uggúa de asé, kolej foijjonto digiri hásil gorí, Toiyub hoiyé. Ki ze? Biya goráiye de uggúa nobi sonot zerba garati bila. Biya gorí baade huzure madrasa zai hoiyé de, itare fonná foráiye de, loi zodi duwa muc, boli muc salaitam, boli muc zodi bolaitam, bol lab óito, subhanallah. Sóile cúkkor gala hoiyé na dukkór gala hoiyé? Kiyór gala hoiyé? Etolla añár muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, duniyabi cíkka gora haram no, halal, jayez. Mogor ek nombor mazé, añár fuaye baf ma sine de, baf mar ki hók de, hóbor sine de, hóbor kiyán de, Islam ki de yián zani faribó, zana foribó ek nombor. Dui nombor mazé duniyabi zedún cíkka asé, injiniyar ho, illa de asé nuclear banar ho, 47 bana ho, duniyabi zedún asé bekkún dui nombor cíka foribó. نمی‌گویم که از عالم جدا باش، به هر کاری که باشی با خدا باش. Añár muhtaram buzurg dustó, duniyai haram no, duniyai halal, duniyai jayez, duniyai nemot. Zodi duniyaire bebohar gorí zainni de óile, duniyaire ki zainni de óile, age Islam, yar fore duniyai, age añár iman, yar fore duniyai. En no ze? Etolla Rosule formadde, وأدبه, ma bafottú dui lombor foroz, fuaibare din cíka foribó, iman cíka foribó, Islam cíka foribó. Tin lombor mazé zai balek óile nekka sai uggúa biya gora foribó. Ín óilde har hók ze? Ma bafor hók. Etolla añár muhtaram buzurg dustó, cómoi beci ói giyé goi. Allah Rabbul Alamine abbar zodi honodin toufik dile, incállah, onorare kissú hotá hoiyum buli acá goijjí, acá gorir. Toi eddúror mazé añí céc gorí dir. Allah añára hoiya fúnoiya bekkúnore hoiyé din mozin amol gorí zaibálla toufik dan gorouk.